Biauv-maeng guaav. Wuov huaav maaih norm liuh. Hnangv se hietv norm ziangh hoc ziex, lungh ndorm zanc. Yie mbuo mingh huaav giemx. Se zinh dorngh ziex lingh jaang. Ih hnoi mbuo mingh huaav giemx mangc la'haux. Wuov jiex maaih norm liuh wuov jiex wuov. Norm liuh naaiv. Zoux daaih an naaiv hitv kuonx beiv. Ih hnoi lungh huaav giemx, lungh opv nyei. Mv huaav giemx maaih ndie camv haic nyei. Mv deix se zouv. Meih mangc haaix nyungc, mangc Nqaiv TV. Ninh mingh nqaiv. Ih zanc nziouv cuotv deix ngongh zeiz biouv lorh. Mv maaih aqv. Maaih mbuo yangh ndau beiv aqv. Oi, naaiv nor guv zauv orqc. Mv naaic liuz gang. Mv zeiz. Liuz gang maiv yaac. Naaiv mingh aqc zuqc dapc zengv hệ thống. Zuqc ngau. Ndau maaih deix ndie. Yangh ndau maah. Ndau, yangh diuh aqv. Maaih mangc deix. Yangh ndau fai? Naaiv nzengc diuh ga'naaiv. Naaiv se yietc diuh suang naaiv lorqc. Diuh nor wuonv deix nyei. O, diuh za'gengh latv naaiv, diuh latv nyei. Mbuo naaiv mienh muoz maaih dauh baav zuqc jaaix ziouc wuov, naaic ninh mbuo dorh daaih naaiv suang. jaax. Mbuo nyei leiz se maiv oix yangh siang-ziouv oc. Haaix dauh gorngv taux mienh ziex jangx jaax ziouv daaih nor se mbuo maiv gaengh oix yangh ndaangc. Ndau se deix se aengx an nor zouv ndau aqv. Naaiv ninh mbuo liepc daaih houc zengv, deix se an zengv hnangv nor hnangv deix nor. Yie mbuo yiem Lai Châu oc. Yie mbuo yiem Lai Châu. Ih hnoi yie mbuo mingh bietv la'haux. Naaiv ninh mbuo mangc naaiv oc, huaav buov. Yie mbuo nyei laangz huaav lorqc. Biauv nyei huaav mbuo. Cingx jangv yie mbuo yiem huaav daaih. Go hic. Phùng Dương yiem haaix? Phùng Dương yiem hnoi deic-bung. Yie mbuo naaiv, ih hnoi huaav mbuo mangc mouc camv. Haaix norm dorngx yie mbuo yiem Lai Châu Xanh aac. O, Tuyên Quang, Tuyên Quang, Tuyên Quang zungv leiz Lai Châu go nyei orqc. Yie mbuo yiem Sinh Hồ oc. Nzuonx daaih jiex yie mbuo naaiv fam gaengh. Yie mbuo yiem Sinh Hồ. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih mangc la'haux. Daaih se nyei youz. Yie mbuo maaih biei dauh biaa dauh. Aengx gan zengv muoz-doic nyei hnyouv ih hnoi yie daaih ziux deix wuov deix lorz-gorc caux la'haux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo zieqv, mbuo zieqv duqv. Maaih deix mienh muoz ninh mbuo maiv gaengh buatc jiex wuov deix wuov diuh lorz-gorc caux la'haux wuov ninh mbuo bun maiv nangc mengh. O, deix haaix zanc daaih nziaauc oc, nzuonx oc. Naaiv yie mbuo daaih go daaih naaiv giemh nziex, daaih giemh dangh nziex maiv gaengh maaih corngx fei. Naaiv zingh dorng daaih naaiv lorqc. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz. Yie mbuo mingh aqv. Zingh dorng daaih naaiv gemh, naaiv gemh maaih norqc heuc kuh muangx haic. Muoc japc ci. Mv diuh naaiv, wuov, nyei buoz-zaux mbungv mun nyei ndie ni. Naaiv diuh ndiangx-saeng maah oc. Mv diuh se ndiangx-saeng nor. Naaiv hnoi deix live stream daaih mbuo mangc mv naanc zien oc. Yie maaih video yie ziux nyei aqv. Ziux mingh guonv nor taux ndau yie buatc dongh mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv mbuo heuc zoux ndiangx-saeng. Ndau mbuo buoz-zaux mbungv mun se mbuo gaeqv dongh naaiv daaih zoux ndie henv taux maah dongh mv diuh naaiv. Gan zunv naaiv mv diuh naaiv ninh maaih ceix lengc diuh ndiangx. Ninh ziangh zunv mv diuh ndiangx hnangv. Naaiv oc. Yie mbuo mingh mbietv la'haux oc. Caux zengv ndau maaih mv deix. Naaiv hnangv naaic. Gapv zuqc zaux. Daaih mingh mangc nyei bun yie yietc laai oc. Ih hnoi mbuo mingh go haic nyei oc, mv gaengh gorngv zuqc taux. Ndau maaih diuh ndie. Wuov, yaac wuov diuh ndiangx-nyungc wuov. Dangh yie buatc yie ziux daaih bun mbuo mangc. Diuh ndie, mienh gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ndau wuov kangv la'kuqv, mbuo zoux liuz gong mbuo zungv aengx la'kuqv mingh nor wuov. Caux zengv mbuo nqorngv-famv nangc. Dingc daux mbuo nongc diuh naaiv, diuh lorqc. Mv diuh se ndiangx-nyungc oc. Naaiv lorqc. Yie maaih nor video yie ziux nyei oc, yie ziux dongh diuh ndiangx-nyungc nyei aqv. Diuh naaiv ninh zoux ndie hnangv naaic. Aengx caux naaiv ninh mbiev mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo haaix dauh oix, haaix dauh oix guai se mbuo nongc diuh oc. Mbiev mbuo nyei nqorngv-famv haic. Caux zengv mbuo, mbuo zoux liuz haaix nyungc sic mbuo kangv la'kuqv wuov, mbuo ziouc nongc dongh naaic diuh lorqc. Gauh se laaix hnoi. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc. Deix yie daaih aengx lengc, yie ziux nziex daaih bun mbuo mangc. Hnangv naaiv yie faaux dangh ndau, naaiv gauh mv kuh mingh. Naaiv lorqc, yie mbuo naaiv se yangh. Daaih duqv go deix mbuo mangc mv nangc buatc biauv aqv. Faaux deix ndau mangc dangc biauv. Wuov naaiv ndorngv, wuov yie naaiv deix mbiungc hlo haic oc. Deix guaav biauv zungv, nie fapc guaav biauv mbaang nzengc. Duqv mv ziux oc.